Закрой рот. joq ózlerisiz, okey. Qaraqalpaq. Qaraqalpaq emessiz. Strim ko'rib, aylanib yurib ko'rdim. Shuman. Farg'onaliman, Farg'ona. Ha. Mana yordam kerak. Oldingizmi? Mashina haydaysiz, Mahmud? Ya, mashina haydash kerak. Boring, haydang, haydang, haydang. Ovoz yaxshi eshitilmayapti. Sal yaxshilandi. Boshida ishlaysiz, qora ishchi bo'lasiz, keyin boshqa ishlarga o'tasizda. Urinasiz, boshqa ishlar bo'ladi. Taksichilik qilasiz ko'proq. Ha, level ko'tarish kerak hozir. Bu yerdami? Birinchi. Mining, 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 mining. Mashina mining. Yerda bosib oling, ремень безопасности, ремень ni taqib yuring. Bu missiyani davom ettiravering. Boshqa missiyalarni bajarib qo'ying-da. Qayda foto rasmga tushish kerak ekan. Yo'q, man yozib qo'yibdi missiyasida. Jiggle on me. Я и ты, мы просто дети белого гетто. Она сама расставила за нас приоритет. Я душа болит без девок. Бля, такие, как никуда. 25 уже лет, такие не жду чуда. Да, кругом хуёвые мастероеды говорят: руби. Promokod yozdingizmi? Aha, oldim. Nima yozdingiz? Nima yozish kerak? Promokod yozdingizmi, promokod? Ha, yo'q, promokod yozmadim men qancha. Kim yozasiz? Ha, promokod shartmikan? Sizde bar ma promokod? Ózińizde? Ha, mani o'zimda bor-u. Ular VIPga beradi, pul beradi. Chatqa yoza olasız ma promokod? Qarang, qarang, F nima bosasiz? F10 ni bosing. Ya, bilaman. Assalomu alaykum. Promokod noto'g'ri deyaptimi? Qarang, F10 ni bosing, F10 ni. Bosdim, bosdim, kirdim promokodga. 18 19 qiling, oxiriga, oxiriga 18 19. 18. 18? 19, 18 19. Turkcha ma? Promokod ishlamayapti. Ay, bawırım. Shunda yozib ko'ringchi. Иди отсюда. Кто по нации? Иди отсюда. Kim júz? Júz kimsiń, a? Qazaqsız ba, qazaq? Qazaq, qazaq, qazaq. Таксист, приём. Ishladimi, ishlamadimi? Yo'q, yo'q, ishlamadi. Bo'lmasam, Chingiz taniysiz, a? Aha. Chingizni promokod. Спокойно, что я тебе говорю. Yozib yuboring, sharqmi? Скользкую сделаешь? Ey, yozsangiz, ana VIPga beradi-da, mana u taksilik qilsangiz, qilganingizda, короче, nima beradi? Nima deydi? Ochko ko'proq beradi, уровень ingiz tezroq ko'tariladi-da, promokodda. Keyin pul ham beradi. 7 kunda VIPga olsangiz yo'q, tezroq ko'tarilasiz. O'shancha promokodlar aytdim. Promokod. Bu promokodda Shark deganmi yo Chingizmi? Shark deb yozib ko'ring, bo'lmasa, nima deyapti? Chingiz deyapti. Shark ishladi, 10 kunga berdimi VIP, shunaqa. Ha, qarang endi. F10 ni bosib, yulduzcha rasmi turibdi, ana shunga kiring. Kirdim. Подарка turibdimi? Yo'q, yo'q, подарок. Stream. Подарка, подарка, подарка o'ting, подарка o'ting. Aha. Oldim. Ha, asha endi nima qilasizda? Ishlatdingizmi? Ishlatdingiz. Ha, ishlatdim, bo'ldi. Endi qarang, уровень ingiz endi tezroq ko'tariladi. Keyin, misol, Chingizlarga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, keyin, misol, qaysi promokodda yozdingiz desa, Chingiz deb yuboravering, mabodoga-da. Aha. Keyin yana nima? Ko'proq больница ni oldida turing, больница ni oldida tursangiz, odam ko'proq bo'ladi. Tezroq missiyalar bajariladi-da. Уровень ingiz tezroq ko'tariladi. Bu 10 kun ichida mana shu promokod VIP tez turaveradi. Ko'proq bonuslar, pullar beradi. Siz ham Chingizning nesizmi? Mafiyasidanmisiz shunda? Manimi? Siz Chingizning mafiyasidanmisiz deyman. Tushunmadim. Mafiya deydimi? Nima deydi u? Oilasimi? Ha, mafiya, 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 ha, shunday. Nima deyiladi u o'zi, nima? O'g'rilaymiz, mana u tepada o'tiribdi. Qush kallalar, tamom. Ha. Burgut kalla. Lekin menge farqı yoq. Qaysı alege qosıldı. Orужие olish qanaqa buda, licenziya? Qorningiz ochsa, suv o'zingiz ichasiz, aptechkani ishlatib qo'ymang. Aha. Hop, hop. Aptechkani joyida qo'ygan. Qorni ochganda. Mani uyim bor, xolos, arendaga qo'yib beraman deb, bepulga. Raxmat. Misol, qo'lingizda qurol turadi-yu. Yo'q, qurolga licenziya oldin o'ynaganimda, lekin men qurol ololmagandim. Litsenziyasiz ham olsa bo'laveradi bu yerda. Ha, olsa bo'ladimi? Ha, bo'lmay, militsiya ushlab olsa, tiqib qo'yadi qamoqqa. Ha, ha, oldin men militsiya ushlab olganda, ne, kontrabanda sotayotgandim. Raxmat, aka. Bo'ldi, aka. Ishni qilib turaverasiz-a. Hop, hop. Men bilan bog'lanmoqchi bo'lsangiz, Telegramga yozsangiz bo'laveradi. Nomerini yozib qo'yaman. Hop, YouTube kommentga yozib yuborasizmi, yo chatga? Bo'ldi. Yozib qo'ydim, yozib qo'ydim. Ha, raxmat. Discord bormi sizda? Bor, bor, bor. Hop. Bo'lsa Telegramdan xabarlashaman. Bo'ldi, hop. Raxmat, aka. Shulardıń ortasında turadı, adam. O. Сказал я. Здравствуйте. Здравствуйте. GTA 5 RP-de bir ózbek maǵan járdem beresiz be? Kep boldı, keyin alsın. Usınday adam kerek, bir túsindiretin. Qayerge alaman endi, qatıp alaman. Короче, что-то meniń strim kórgende. Вот. Bilmeymen, men yaqshı bolıp qalıptı, короче, провалǵa nege bardım? Jerde turǵan ekenmen, как раз. Keldi. Úyretti, bratlar. Jaqsı. Ебать, тайминг boldı. Короче, ВБЧ. 300 dollar deymiz. Ózi personaj согласен. Pardon. Teńizde. Купить машину, купить рюкзак, купить одежду, купить маску. Ебать. Chattı oqıy almappan, sol telefonnan qaraymız, ya, telefon. Eritip jiberdi telefon. Chat penen oynayman házir. Короче, ne bolıp tur da, nede? Túnde istegenim ushın sál sóyley almayman da. Просто adam kirmegen dep. Birewdi qıdıramız ba? Endi sóylegende óytip. Teńiz uqsap endi sóylep, bir-birin qızıq qılıp. Просто qur igra oynaǵannan ózim strim islep bir. Bunda bir sóylesip otırǵan unaydı óytip. Onıń ushın istemeń. Sın boladı. Просто qur igra oynap atırman, qur bir adamlar qızıqlaw bolsın dep isteymen. Bir oqtan etip qoyayın, короче. Óziń oynaysań ba, bratan? Chat telefonnan kóre almayman. Házir men chattı shıǵıp ketip oqıp atırman da. Qaysı serverdeseń óziń? Men óte zor oynayman, biraq. Jaqsı oynaytın bolsa, úyretseń, zor bolar edi maǵan. Adam joq ta qasımda oynaytın meniń. Grafikasın túsiriw kerek edi. Ay, boldı, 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 chattan jazaman házir. Ashılmay qaldı, ashılmay qaldı. Nege YouTube islemey atır mende? Bitta pauza qılaman. Bitta pauza qılıp turayınshı. Bir adam laqtırıp júrmen. Photo quality, reflection quality. Hesh kórip tura almayman strimdi. Water quality normal, political quality. Grass, grass нихуя kerek emes. Laqtıradı da endi. Rockford, Rockford bolsa. Rockford pa, Telegram ma, brat bolsa jaz. Telegram jaz. Aldın bir 12 mıń bala bar edi. Neyse. Ne minip aldıń kelińe. Ne boldı mına telefonǵa? Ebemiz okey. Uxlash kerek edi. Erteń oqıw. Просто menen GTA 5 kóp soralǵan ushın islep atırman da. Ózim túsinbegen ushın ózim oynamaytın edim da, sol. Endi jańaǵıday CSGO, PUBG bolsa kete beredi. Biraq GTA isleseń, adamlar kóredi eken. Loginin kórsetip qoydım ǵoy. Aqırǵı mesta, aqırǵı mesta barsam bolıp ketedi. Etpes, 40. Кто может дать, пожалуйста, 100 баксов, ребята? ЗП срочно у меня. Кто может дать 100 баксов? Алло. Бал, вопрос гуманитарный. Update, update, update. Ne boldı? 650 bilan 5. Watching. 650 bilan 5. Lord. Maǵan keledi. Ne boldı? Короче. Da. Chattı oqıy almadım. Chattı kompyuterden aytıp oqıp atırman. Ya igraǵa qaray almayatpan, ya chatqa qaray. Siz Internette problema shıǵıp turıptı. Ne basıldı? Mikrofon óshirip taslappan. Короче, neme ol колесо degen? Колесо удачи. Удачи. Колесо neme? Mına bir. Ne de? Ne de emes pe? Taksi bolıp 100 adam alıp tasladı. Ey, Охота deydi. Taksist qıladı házir. Taksist. Al, aqshanı alıp qoyǵan. Водят глаз, танцуют. Avtorskiy de házir. Ha, orıs. A, tili. Da, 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 bar edi, bar edi, bar edi. Qayerde edi? Batareya, yúrek. Aynalma, kriminal. Aqırına úshinshi level bolıw kerek. Úshinshi level bolǵanda ashıladı. Úshinshi level ketedi. Sen óziń leveliń qanday? Bir normalnıy ma? Ne kerek pa? Biz besinshi level. Ayt. Kontrabanda jaqsı ma, jaqsı emes pe? Kontrabanda no economy dey me? Нечестно, aqsha tabıw. Ha, YouTube-ten isledi me? Please, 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 please. Update. Nixuya update qaytıp islemeymen. Inglizshe. Majestic RP. Majestic RP bar ǵoy, короче. Bilseń. Sol qanday? Sodan oynadım da men azǵantay. Короче, ruletkaǵa aylandırıp, mashina súremen. Oń unamaǵan jeri sál. Úyregende. Ne desem boladı? Kriminalniy sál azlaw ma? Bar shıǵar, biraq qanday, ne, onsha túsinbeymen. Mafiya, oyla deymen. O, cha deydi. Ё-моё, 10-level ma, молодец. Maǵan úyretse. Nice, very nice. Avtomat bar ǵoy, sonı almaysań. Avtomat alǵan qızıq bolıp tur, короче. Birewdi atıp qoyayın. Uf, mına chattı qalay oqıysań, qalay endi? LSPD, remen tawıp alıpsań. Install App Store. Ha, endi isledi. Endi islep atır. Location. Ayaqta. Taǵı bir monitor kerek ǵo. Da, sonı. Endi aqsham bolsa monitor alsam. Monitor alǵan ne aldı? Kompyuterge kúsh túsedi, soǵan. Kompyuter вообще zor emes. Ketedi ǵoy, telefon jetedi. Men de búytip biraq aldınlar ne bolmaydı edi, chat oqıytın dárejede adam kirmeytin edi. Bir jılına bir kiretin edi. GTA 5 islep, kóp adam kirip atır. LSPD túgeyin dep edim, máselen, onda qamalap ketedi, sóytip. Ótken sóytip qamalap ketedi. Policiya degen. Óytip júr ǵoy deydi. Biyshara. Avtomatik общение. Auto updates. Oy, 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 oy. Checking your device. Akciya sertifikatın qalaytın tekseriwdi. Keri kútip turamız ba? Я пока ждал, уже успел замёрзнуть. Здорово. Здорово. Jolda uslanıp qaldıq endi. Buǵan zapravka. Aytqanıńız. Qayaqqa baramız? Погодь, у меня что-то метка не ставится. Qoya sorayman al. Adam uqsaysań. Ща. Тебе пришла метка? Метка нет. Что? Метка нету. Сейчас, подожди секунду. Пришла? 5000 sorawım bar. Ща, погоди ещё раз. У меня что-то не приходит. 5000 sorayın da. 4099. 2000 sorayıq ta. Mártebe, endi minip túsken ushın. Почему 2000? Давай 1000. До 1000 доедем. Алло. Окей, окей, хорошо. Ладно, поехали за две. Jaqsı bala eken. Kirisheyik te endi bizler. Bala-shaǵa degendey. Telegram bir qızıq jeri maǵan, real ómirde isleseń, aqsha tawıp boladı. Просто real ómirde ata almaysań, sol ǵoy. Perfecto. Tam dep degendey. Basıp qoyıp qoyǵan, a? Lewis Hamilton. Chato, hamma chat, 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 chat. Yo, chat. Urlanǵan mashina ǵoy. Tamam. Ya, bir chat ekran bar. Yaman опасный jer. O, chat ashıldı. Ashıldı. Вот такие. Taǵı bir monitor kerek. Búgin saatlardı Tash striminde qılsın ba, men saǵan kómekshi bolıwǵa kómek beremen qasımda. Saat 10-larda. Búgin saat what? Búgin, короче, men búgin saat 10 bolsa, azan 10 dep turman уже. Azanda uyqıǵa baraman da, sonı. Uyıqlaw kerek edi, ákesi, biraz. Oy, kontent isleymen, strim isleymen maǵan. Video túsiriwge waqıt joq. Very nice. Kóp chat taslap aldım. Ekenbisiz, okey. Ekinshi jılday bolǵan eken. Quwanıp kettim. Qanday óziń, óziń ne strim islemeyseń be? Sen maǵan aldın Telegram jazǵan bala emesseń be? Basqasıń. Короче, bir qaraqalpaq bala bar edi de, biz Yaqshı, túsinbeymen. Túsinbeymen. Neshinshi jılsań? Jasıń úlken ǵoy. Спасибо. Arasında ne bar onda? Nede? Urlaytın mashina bar, o jaqta bir. Kim ózi? Короче, заказ alayın birinshi. Yu. 9 adam otır. Давай, taksi, taksi. Biraq stream túsinbeymen, túsinbeymen, túsinbeymen. Taǵı olarda. Saat bolsa men stream kóbinshe keshki waqıt qılıwım múmkin. Sóytip túste oqıwdan kelip bolıp. Múmkin. Bir gezde isleymen, biraq túste. Kóbinshe keshte isleymen. O! Ala almay qaldım ba? Nice. Hop. Ey, ебанутый. Neshe beremiz balaǵa? O-o. Sorry, sorry. А ты на всё набегает, он вот так бежит, вот так с оружием. Men jerge qalsam. Taksi, taksi. Birge taksi bolıp. Taksi, taksi, taksi. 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 Policiya shaqıraman. Policiya shaqırıwǵa boladı. Policiya, policiya. Eki shot boladı, значит. Avariya. Meni bir transport, драка. Драка deydi da. Человек óldi dep jazadı. Medik. Policiya. Mexanik taksi. Policiya deydi. O-o. Sorry, sorry. Evet. Ебать. Ебать. Qalay sonda? Всё, машина будет стоянку взорвать. Вот, арендаǵa ma? Ey, ey. Ой, бать, сними петличку, пожалуйста. А ты чё такой смелый, блядь? Ладно, петличку переебу тебя, а ты что на это скажешь словами, кстати? Да всё, наебало, пиздец. Short stream. Девочка ебаная, иди. Фу, ебать, нахуй он такой громкий? Виталий, как у тебя дела? Всё хуёво, я только что проиграл ролл и купил пауэрбанк. Men ózim túsinbeymen da, sen GTA, mine, GTA RP ne? Ushın. Бля, на трое сумки осталось. Sonıń ushın aytıp atırman, saǵan kórset emes maǵan. Tuwralı kórset maǵan. Qızıq moment bolsa, ózim ne bilmeymen. Angliyshe sál biliwim múmkin, biraq ta angliyshe biletin adam ózi joq. Bir balanı bileme, TikTok. A, da. Dep boladı ǵoy. Сейчас приду. Момент. YouTube'ta da jıynawǵa boladı. Что? Adam kórip atır. Onıń paydası tiyedi ǵoy, keyin dep shıǵarıp, rekomendaciya shıǵarıp, shıǵarıp. Да как ты так быстро кинул? TikTok ózim biraq kirmeymen ǵoy, вообще. Ashıp hám kórmedim, TikTok ne ekenin hám bilmeymen ǵoy. Я не понимаю. А, стой, подожди, это мало. А ну покажи, покажи. Yoq, aytqanınsha men jańa mashın, birewdiń mashinın áketip qaldım da, bir. Тебя просто унижают за словес. Atız atqan jerge barıp sóytip birewdiń mashinın áketip qaldım. Sol mashinda endi qul boldım ǵoy. Да мы бы с тобой на 4 миллиона сыграть. Не, на 10 хочу. На 4 миллиона пойдёшь? На 10 пошли. Чё? На 10 пошли. Túsinigim boyınsha kóbinshe aqshanı jańaǵıday tawıp atır da, ya, alıp satarlıq. Satıp alsań, satıp jibereseń, satıp alsań, satıp jibereseń. Oybay, neme taqpaqpan? Ax, ax, chert. Neshe? Okey, boldı. Короче, jańa birewdiń mashinı mınaw aydap júrgenine. Sonı birdeńe qılıp, bir zat qılıp jiberiwge bola ma bir, áytewir, aqsha alıwǵa shans bar ma, joq pa, onday zatlar. Bir satıp aqshasın alıwǵa ma? Bilmeymen, birewler atısıp atqan eken, sóytip ólip atqan jerin. Qapısın ashıp ketken eken, áketip qaldım. Bul mashinanı qaytıp ala almaytın shıǵar keyin. Mashina nege joq? Turıptı ǵoy. A, mashina bar. Mashina turıptı ǵoy. Áketip qala ma birew? Remen alıp umıtıp ketippen, ё-моё, buzıp beremen dep, ana avtobustıń artınan. Ólip qaldım. Amay. Birewdiń mashina satılmaydı, satılmaydı jeri, a. Hámme bolmasa mashina urlap ketedi edi ǵoy. de ala aladı. Mashinanı qaytarıp ala ala ma? Anday ne qılıp shaqırıp ala alǵan shıǵar, anday telefondı bir-birine neydi, anday nege, neydi? Ex, скорая bizlerdegi скорая uqsaydı eken. Короче, sen ne másláhát bereseń házir? Bizler taksist bolıw kerek pa, ne? Заправкада satıw másláhát bereseń be óziń házir? Ey, ey, qayaqqa baratsań? Ey, jo. Qaraqalpaqsha понимаешь dep pa? E, qaraqalpaqsha bileseń be óziń? E, qaraqalpaqsha deppen-aw, orıssha. Спасибо, спасибо большое. E, sen házir mafiyaǵa qosılıw shárt emes shıǵar, qosılsań da. Olar mafiyası bolıp ketken. Biraq qosılmasam, olar maǵan ataka islese. Sen qaysı mafiyadasań? Banda qosılıw. Awa, qızıq. Banda da, awa. Qaysıǵa qosılıwdı másláhát bereseń? Oy, sorry. Al, короче, men kontrabanda satıp aldım oylайтын edim, biraq kontrabanda satıp qamalıp kettim de, sóytip. Biraq sonsha нормально kótergen. Kóp bar. Kontrabanda satıp júrgende uslanıp qaldım. Нормально waqıt jiberdim. Uslap aldım. Biraq bul server emes shıǵar. Qurı da jatsań. Házir mafiya qosılıpsız. Barıp kóreyik, qara. Teńiz qosıldı, men de soldaman. Teńiz qayaqta, sen bilmeyseń be? Men mına átiraplarmen de. Ha, met. Ha, metkide qayerden met belgileyseń boladı? Qayer mınaw? Mına jerler edi, по-моему. Teńiz biraq ózime вообще unamaydı ǵoy. Jaman kóremen. Ózbekler kóp, biraq endi jaqsı. Teńiz. Короче, baǵana bir ózbek ne qılıp qaldım. Aqsha berdi. Dedi emes te, hayran qaldım. Balam strimnen kórgen men. Minskaya mafiya. Toǵız особа. What? Nomeri toǵız особа. Nomeri toǵız особа. Особа. Nomeri toǵız. Не понимаю. Men al qaytıp durıslap bir keńirek túsindirdim. Meni jetpey atır ǵoy. Qaradan. Mına shamalap aytsa bir. Mına, máselen, mınaw amfiteatr deydi, amfiteatr. Mına átirapta edi biraq, ya. Kórgende endi. Onıki bir mınanday emes pe, чё? Túsinesiz onı qanday? Mınanday mafiya emes te, anday karta kórinip turadı. Banda degen. Mafiya deydi me, banda deydi me? Házir birew. Mınaw atı. Qanday? Tamam. Teńgez. Joqarı shepte. Joqarı shepte. Oma. Áne, ayaqtan. Barsam qosa beremen meni. Baǵana bir baja ózbek ayttı da. Короче, barasań, biraq promokod teretin jerge, tergen gezinde. Men basqa bir promokod terip jiberdim ǵoy, короче. Chingizxan terdim dep aytsa, awa, Chingizxan dep aytıwım kerek eken, dep ayttı maǵan. E, mınaw mınanday ma, mınanday úy me, ya? Mınaw ma? Mınaw ma? A, mınaw ǵoy, mınaw ǵoy, mınaw ǵoy, sırá. Mınaw emes pe mınaw? Mınaw, mınaw. Mınaw, mınaw, mınaw. Toǵız, toǵız emes pe usı? Usı ma? Toǵız dep qoyıptı. Barıp alayın da, sóytip, zattan qosılayın. Baǵana bir ózbek ne edi? Onıń nesin? Abdulaziz. Yo, chat. Chat. Mine, orужие bar ǵoy, sırá onda, ya? Orужие men adam atqan qızıq bolıp turadı. Usıma, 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 awada jiber. Mınaw ma? Dep jaq, sol jaqqa biraq. Mashina joq eken. Ana qustıń basın al deytin shıǵar. Короче, onı ne qılıw kerek, sonı túsindir maǵan. Barıp qosılaman deyseń be, boldı emes pe? Igra qızıq jer, sol jeri qızıq. Shep, shep. Biraq ana policiyadan qashqan jerler adam atısqanda. Aqsamay ma, áytewir, házir men barsam. Короче. Mashina qoyıwǵa bola ma, áytewir? Вас нет ключ. Mur. Mur. Bir jaqta júr me bular? Atısta ma ya birde bular? Lo. Atısıp atır ma, что-то bir. Naǵıp joq. Az gezde qora qıladı az. Qora bolıp ketedi házir. Óltirip taslaydı sonı. Abdulazizge jaz. Abdulaziz qosa almayman eken men. Azına otırsań. Óltiredi. Ózim oynap atırsam házir ózi. Tur qáne. Ekran jawıp turaman. RP. Hesh kim stream. Kóp internet. Ketayik, ketayik. Kóp internet joq. Megabayt qansha ma? Короче, bir zat sorayınshı, mına. Sorash kerek emes házir. No. Házir hesh kim stream islep atqan joq pa dedim ya. Joq, hesh. Tigi berip qoysa bolatın edi. Tigi ma? Tigi, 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 tigi. Ya, Discord. Discordım, короче. Ne ǵoy, mine. Discord tawıp bere qoyayınshı. Óziń anday qasında adamlar bar ma basqa? Teammate'leriń? Короче, Discordım Aynazar Uzaqbaev eken. Discord, короче. Házir tasla, házir, házir maǵan. Telefonda bar ma? Keyin umıtıp ketiwi múmkin. kim joq pa sonda? Ayma degen GTAnı bileseń ba? GTA RPnı. Ay. O ne? 650 bilan 5. Ayma degen hám qızıq ǵoy negizi. Bunı oynaǵım keledi. Inglizshe. Qızım bar deydi. What? Qızım. Qız. Qızım bar. Bar. Qızım bar, qızım bar. Qızıń menen oynaysań ba sonı? Oynamay, túsinbedim. Qasıńda degende prosto sen menen oynaytının aytıp turman men. Bilmey ne istep atır qızıń. Короче, men mına jerde aqsha yadlap aldım. Короче, taksi, taksi alayın da keteyin. Neshinshi jılsań ya? Men... What? Qız bolǵanda rastan alamız ba? Onday emes. Orıs, ózbek, sonday ma? Qaraqalpaq neshe bar? Qaraqalpaq deseń, neshe? Это. Ой. Ебать. Ебать. O, qatırdı. Opa. Almadı. Ax. Eba. Toqtamaysız ba sonda hesh? Discord tasladıń ba? Hám turıńız. Wo, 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 wo. Наконец-то. Бля, трасsanı beriw kerek. Ashılsın. Bizdiń bir kiyim. Brightness. Cooler management. Nice, nice. Discord xabarlas, Discord. Bir túrli bolıp qaldı ǵoy. Ну, нормально. Bul jaqta da что-то. Hello. Hello, привет. Привет. Hello, hello. Привет. Привет. Как Моргенштерн? Моргенштерн? Нет, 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 нет. Короче, eplep bir ketiw kerek bolıp tur. Sen izimnen quwıp. Так, короче. Ol mafiyaǵa qosılıw shárt emes ǵoy negizi. Короче, ana missiya ala beretin bolsań bar ǵoy, ana kontrol qılatuǵın bolsań. Negizi mına belgilengen karta bar ǵoy bolmasa. Hello. Hello? Какой level? Hello? Какой level, level? What? Level какой, быстрее говори. Level two. Два. Два, два. Банда, банда. Bandaǵa qosıp jiberesiz be, bratishka? Biraz bar ǵoy. Óltirip taslamasa boldı endi. Óltirgennen qorqaman. Привет, привет. Привет. Bro, банда, join банда. Покинь, покинь. Банда, банда. Покинь территорию. Банда, join. O qızıńız sen. Покинь территорию. Yes, yes. Ебан, okey. Haw, haw, haw. Házir júredi, házir. Mashina ketti-aw. Аптечки есть, бро? Аптечка, бро. Аптечка, аптечка. Аптечка, бро. Аптечка. Аптечка. Купить маску. What the... Пошёл. В зелёном, видишь? Не-не-не-не-не. Ózbekmisiz? Чё? Ózbekmisiz deymen. Не понимаю вас. Kel onda. О, осмотр. Вот. Осмотр можно? Аптечка, бро. Да, говори просто осмотр, говори. Говори. Можно таблетку, да? Запомни. Осмотр. Аптечка есть? Спасибо. Аптечка bering, аптечка. Таблетка. Ну, сюда подходите, в чёрном. Таблетка. Красавчик вообще, ты лучший, блин. Куда вы ушли? Я вам начал, уже вы ушли. Спасибо. Короче, endi kót qısqan bay bolar degendey. Короче, mına jaqqa barıp, mashina. Endi nixuya bermeydi. Цену говори мне. Какую цену ставить? Увези меня отсюда. Короче, нормально примерно. Отсоси его. Можно довести, можно довести, Егор? Сейчас метку дам. Давай. Bu ne aqsha bar, 700. Короче, mına mashinanı alaman. Ekinshi mashina. Ekinshi mashina. Albay. Aqshamdı qaytar. What the fuck? Give the money. Ты нахуя друга моего бьёшь? Нахуя, ответь мне. Зачем ты его бьёшь? Стой. Пошли, пошли. Граждане. Метку. Ты можешь просить? Ólshemi. Ёптыгдык. Пошёл нахуй. Пидорас. Ebanmısız, okey. Give the money, bro. Give the money. Please. Help me. No. Заебал qılmay endi. Чё? Ózbekmisiz? Ózbekmisiz? Ha, ózbekshe gapirib turibman, uka. Ha, uzr, okey. Bitta taksida bereyik, nima bo'ldi o'zi? Yana men xabar berib turgan. Siz taksistmidingiz, nima edingiz? Да, да, taksist. Oybay, oybay, oybay. O. Аптечка, аптечка, аптечка. Endi pulim kúyip ketti me, nima bo'ldi? Okey, pulim, pulim. Hám yangi o'ynaymisiz? Ya, yaqında kirgen. Qayerga borishingiz kerak edi? Bandaga borishim kerak. APBga? Ha? Nima dedingiz? Xosh. Ózbekti aldım, ózbekke qayttı. Dawıl tereze qaqqansań. Uza. Ne dedi? Kimniń oyınshısı dep oyladıń saǵan? Master. Серьёзно qız benen oynaysań ba? Осмотр. Смотр. Смотр. Вот. Ebanmısız, okey. Atlıysiz. Ebanmısız, okey. Taksi nimaga olib borib tashlayin? Okey. Taksige barayıq, taksige. Ózbekmisiz? Че? Ózbekmisiz deymen. Joǵal, joǵal. O, mashina alman. O. Aldım. Tur. A, strimdi kórip atırǵan adam. Пожалуйста. Sponsor. Капля dep. O, adam ma? Kim bastı? Mashina bar. Mashina turıptı ǵoy. Ey, o neler bolmasa? Qara, ne degen biznes, qara. 550 dollar menen. Короче, mashina arendaǵa aldım. Taksi alıp ózim baraman da, sóytip satıp jiberemen. Ne degen biznes. Oy, oy, oy. Uzr, aka, uzr, aka. Uzr, uzr. Aka, siz bandege qoshılǵanmısız? Hawazıńız esitilmedi. Yoq, qoshılmaǵan. Meydan eken. Yaq, mına taksi satıp jibersem eken, tura bersin. Работает, работает. Nima dedińiz? What dedi mınaw? Nima dedińiz? Ovozim boryaptimi? Sekin esitilyapti de. Past chiqyaptimi? Ha, past chiqyapti. Level necha level? 3. Ovozingiz past esitilyapti. Taksi. Past. Umuman esitilmeyapti házir. Mınanı satıp jibere qoyayınshı, xosh. Короче, mınaǵan barıp kóremiz ásten. Qayır bolıptı, áke. Sorry, sorry, sorry. Алло, привет, привет, привет. Алло. Помогите, пожалуйста, помогите. Банда, join банда, банда, банда. Ne bet, orısshası qanday boladı? Банда join. Банда join, anglizshe, ё-моё. Anglizshede erip atır sál-pál. Qosıl. Короче, mına missiyası bar da, sonı orınlaw kerek. Алло, меня слышно? Meni esityapsız ba? Алло, алло. Гражданин. Помогите, пожалуйста. Банда. Wait, wait, bro. Ебан eken bul. Uf. Iyt joq, iyt. Anda ol deydi. Bolsa. Bro, bro, wait. Wait, wait, bro, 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 bro. Bro, пожалуйста. Помогите, пожалуйста. Помогите. Что? Банда join. Во. Pasport degen. Документ. Узакбай, давай. Thank you, everyone. Everyone? As, as, otır. Tuwrı. Ah, basım. Короче, mına jaqta meniń mashinam edi, ya. Ладно. Adam qayaqta endi? Aldım ba? Qayaqqa barıp kiriw kerek? Urlanǵan mashın, urlanǵan jandarma. Jeri. Toqtama satıp, bul qıssa jaqsı joqat. Awa, sol. Avtomat, sen licenziya aldıń ba, almadıń ba? Alǵanshasań sen? Sol licenziya alıw ushın level kóterip kerek. Atısqan qızıq ta, sol jerdi maǵan qattı, нужно, qattı basqalardı bileymen. Level kóterip, licenziya qaytıp aldım, alıp berseń maǵan. Короче, onsha anday nishka kerek, sóytip birew menen sóylesiwim kerek edi, anday testten. Dep aytqan, наверное, aytqan shıqpası kerek edi. Почему? Keldińiz be, okey, alıp keldim. What, Sheriff? I thought this was Alicia. No, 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 baby, be cool. Bitch. Maǵan qosıldı mine. Discordtan aldım, Discordtan tasladım. Basına barasań, medkarta soraysań, alasań. Sosın Amerikan bayraǵı turǵan jerge barıp, orujie licenziya sorap, oǵan 20 mıń soraydı. Eba. Ol sóylesiw shárt emes shıǵar oǵan, ya, biraq, anday aqshasın berseń boldı emes pe? Вообще, real ómirde parqı joq ǵoy. Qashan bolsa kútip qoyıp. Sende zadержка bar ma dediń, ya? Просто artta qalıp tur. Mende слишком kóp emes, biraq zadержка. Hámme jerde. Короче, mına mashina bar gezde kompensaciya qoymaydı. Basıp, basıp. Qarań, mashina bar. Короче, endi qızdı alaman da. Qızdı alsań, опасный jer. Ótip keteyin. O? Atı kim? Ana, ózbekke uqsap ketti. Привет. Угон авто, угон авто, авто. Вот, 1 minuttan deydi. Bes. Глаз, глаза. 5 minut. Búgin, короче, ne, kofeni satıp alayın. Верхний. Bul jerde. Bul jerden satıp alǵan onı. Qay jer edi? Bilemen, bilemen. Shıqqanda. Mine, mınaw. Через usıǵan baraman. Oǵan qalsa tap. 1 minut ótti ǵoy, ё-моё, balası. Maska alıw kerek edi. Áne, kadiyu takaya katoka deydi. O. Ana missiyasın qalay alamız, ey? Bilmeyseń be? Okey, okey, let's go. Kontrabandanı aldım. Endi через ketip baratır. Maska da alıp kettim. Almay qoysam ne? Aldıń ne, almadıń ne, tek просто basın 7 kilometr kerek te. Ne zat, yaq? Yaq, ne zat sorayman seni? Umıtqan. Ey! O, qızım, заправка. Qaraysıń. Umıtıp ketippen, ya. Magazin bar ma endi jaqın jerde? Qayda bar, qayda bar, qayda bar, qayda bar? Mına jaqta bar. Ne zat dep edim, ё-моё. Yaq, yaq, nege ayttıń yaq dep? Ne bermedi men? Oh my, oh my, tamam. Ne istep atır? Endi joq pa? Бро, помогите, я магазин купил бензин. Машина. I need бензин. Пожалуйста. Магазин, магазин. Drop the hay. Drop the car. Dúkánge barıp tashlayın. Berip ketti. Yaqshı, aramız. Yoq, de. Uyqım kelip tur. Uyqım keledi. Jaqın jerde hesh magazin joq pa? Neshki zapravka bar eken. Bolmaydı. Yoq, neni almaǵan joq. Bir ma uqsap qalǵan Morgenshtern. Morgenshtern deydi. Qaltanda bir pachka kontrabanda bar, 2,5 kilo. Ebanmısız, okey, bildim. Belly gol, belly gol, belly gol deymen. Что за хуйня? Вот. Уже. Nara, nara. Можно? E, durıslap júrsem, bilmeymen, shıqpayman. Anda. Wait, wait, wait a minute. What the fuck, ne boldı mınaw? What the... Otır. Ну, не открыть. Попробуй с G сесть. Так. Júrmey atır ǵoy дальше. Brrr. Aldı. Uf, sonda otırdıq ǵoy. Qoya bersin, пиздец. What? Ey, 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 bacha, bacha, o yoqqa emes, o yoqqa emes. Magazin, bro, bro, magazin. Magazin. Metka, magazin. Подождите, окей? Стой, стой, окей? Ákesin awzıńnan jeydi. Ne? Ремонт. Личный. Личный. Короче, menge заправка beresiz. Ебать. Ketemiz. Ha, tez júriw ilajı joq ǵoy. Brat, bastım maǵan. Ебать. Обратно. Опа. Hesh kim az sorap aldı. Слушай, обратно можешь вести? На дом? Да, да, обратно. Do, júrmey qalıp atır da. Baǵana da bir sóytip qalıp edi. Нет, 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 bro. Банда, банда, банда. Метка, метка. Метка, метка. Какую именно? Метка. Бан? Банда, банда. Мафия, мафия. Томми Шелби, мафия, окей. Ой, jáne mınaw ne istep atır mınaw? Метка ne, bro? Ты аж обратно на... Метка, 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 бро. У тебя нет метки. Метка нет? Поставил. Метка нет? Ебанысыз. Ты обратно на япошек? Qoy tur, men qaytadan. Wait, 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 стой. Метка есть? Коляска скин. А, вот это, вот это, бля, вот это. Ey, aparshı meni. A, mafiyaǵa aytıp kire almaysań ǵoy, durıs, durıs. Бегом, пожалуйста. Бегом? Kettik, kettik. У меня нету метки. Ой, бля. Ебанысыз, aqsha tólediń ba? Тебе обратно на японскую мафию или чё, куда? Да, да, японскую мафию. А, японскую сейчас. Neshe márte sheship aldı? Úsh, tórt márte me bastı ǵoy, yo. Ótirik keldi. Hop, shıǵıp ketti. Ayap bolǵansha aqsha bere almaysań. 50 dollar uzdıra almay. Спасибо большое. Ебан ekensiz, biraq. What? Ne? Siz? What? Aldında otırǵanlar ǵoy, ne boldı mınaw? Men buǵan sen zapravkadan barıp benzin alıp júrippen. Endi nemen tasıyman neni? Taksi shaqıraman. Qatırdı. Mashina ketip tur. Ay. Короче, taksi shaqıraman. Taksi. No, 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 no. Wait. Vay. Qatırdı. Iranı shıǵarıp jiberdi. Awa, soqıldı. Qatırdı, бля. Iranı laqtırıp jiberdi. Kontra tura ma ele? Turmay ma? Uyıqlaw kerek edi. Qoyshı, namaz. Ne, tura ma, turmay ma? Kontrabanda házir. Há, taǵı jiberdim men. Kontrabanda qoyıp, ana qız izlep keledi me? Qoyshı, yaqshı. Ana бесплатный mashina kezde bas-bas alıp qoyayın desem. Kótine tıqtı. Yaqshı, давay, boladı. Raxmet. Erteń be, erteń kúni me? Kelip qalaman qaytadan. Erteń biraq kiretin oynayman biraq.